Астан алып түсіңші, патологпен бірге түсіріп алсаңшы. Осын 200 мыңға құйды дедің ба? Жұмысымен бірге? Материалмен. Зор, молодец. Бека, сен окошкың размері қанша мынау ше төбесі? Мен терезе заказ беріп қойдым жылдан. Беріп қойдың ба? Мына. 100 мың шықты терезеге. Йо, қанша? 30 мың. 1 700 000? 2 миллион. А, 2 700 000. Сенде терезелер көп қой. Көп қой, одан кейін менікі мощный терезе шығады. Қандай ма? Қандай цвет істеттің? По дереву ма? Иә, өзім кіші жаққа по цвет қылдым.